Dyw rhywun ddim yn disgwyl dod o hyd I ffatri foder newydd sbon yng nghanol llonyddwch cefn gwlad Dyffryn Clwyd, ond dyna'n union sy yma. Yn cynhyrchu dros 30,000 o botiau iogwrt mewn 14 gwahanol flas bob dydd, ac mae'r busnes yn dal I dyfu. Nid felly oedd hi reit ar y dechrau. Ddaru mam a dad yn ôl yn 1985 I ddechrau, sy'n ni wedi bod yn 6 oed, a dwi wedi tyfu fyny efo'r broses I gyd. O'n i'n gweld mam a dad yn slafio'n hwyr yn nos weithiau yn trio pacio iogwrt fewn I ryw botiau. Pan o'n i'n dod adre ysgol, y bus yn dropio fi off yn top y groesffordd nes, o'n i'n dod lawr a gweld os o'n nhw wedi cyrraedd Black Cherry, sy'n ni gallu noswylio'n reit hamddenol, ond os o'n nhw ar rhywbeth oedd pinafal, sy'n 9-10 o gloch y nos yn gorffen ar noson ysgol, so dwi wedi cael pob elfen o'n fo, ond mae wedi bod yn fagwraeth anhygol mewn ffordd. Felly fydd e'n busnes teuluol am beth? So fo'n neis, os o rhywun yn gallu cadw'r stori I fynd mewn ffordd, ond sy'n ni byth yn rhoi pwysau ar neb, cos o gennau freuddwydion yn ôl pan o'n I 10 oed. A o'n i'n gweld yng nghefndir mewn pac o iogwrt, so sy'n pwysau ar neb I ddod yn ôl fewn i'r busnes. Mae pacio iogwrt yn un ffordd o ddisgrifio'r busnes llewyrchus yma siŵr o fod, ond fe ddechreuodd y cwbl dros 30 mlynedd yn ôl mewn amgylchiadau dra gwahanol wrth I fferm Llaeth Tal y Bryn geisio meddwl am ffyrdd ychwanegol o wneud arian. Oedd o'n anodd, achos do'n ni'n Gareth y fi. Oedd Gareth yn godro dal, a wedyn oeddwn ni yn botlo'r Llaeth. Oeddwn ni'n golchi'r boteli yma, sydd yn fan hyn. A wrth gwrs, dyna sydd ni ddechrau yn y cwpwr dwy'r poeth, a Gareth. Wel, mae'n cael iawn I pobl feddwl bod ni rhyw pobl entrepreneurial ofnadwy yn fama. Be ar I ysgogi ni I wneud iogwrt oedd... O gynna ni beth sais yn alw'n by-product ar yn dilo, a hynny oedd hufen. Ac os ydych chi medru gwerthu hufen un ffordd a'r sgim ffordd arall, ar un pris a llefrith, wel, watch air oedd hi. Ond pen oedd yr hufen yn fusnas yn ei hun, o gynna ni surplus mawr o sgim, wel, oedd hi wedi mynd yn llwy bren wan. Do'n ni ddim llawer o broffit yn y busnes. So dyna be ddigwyddodd I ni oedd o'r rhaid ni wneud rhywbeth efo'r sgim. Chimod, mae'r busnes di aros yng nghartre'r teulu, gymaint o hanes yn perthyn i'r lle, a chi'n rhan allweddol o'r ardal. Mae hynny eisiau'n rhoi balchder I chi. Mae ni ambell I bobl wedi gofyn pam dyn ni'n mynd ar stad diwydiannol, ond fan hyn mae pawb yn licio dod. Fan hyn mae pawb yn licio dod am swper, fan hyn mae pawb yn licio dod I ymweld, ac wrth gwrs mae'r ardal Llanefydd yn bwysig iawn I ni. Fama mae'r stori. Mae pobl yn medru gweld pwy sydd wedi gynhyrchu ac yn lle mae'n cael ei gynhyrchu ac yn pwy mae'n cael ei gynhyrchu. Mae pobl, unod heddiw pobl modern yn licio hynna, de. Ond o weld beth I chi wedi greu, a meddwl am y plant a hwn yn I dwylo nhw, mae siŵr bod hynny'n rhoi balchder a teimlad eitha cynnes. Mae'n rhoi balchder I chi, yndi, a mae'n rhoi neis ystyn ôl, ond dwi'n dipyn bach o hands-on person hefyd. Dwi'n licio bod yn neud rhywbeth, dwi'n licio ystyn ôl, really. Ond mae'n anodd pan maen nhw'n neud o, os ydych maen nhw'n neud o'n iawn. Dyna beth o'n i'n licio. Ond neud o ffordd ni, ddim neud o'n iawn, neud o ffordd ni.